O te whaatalo whātu le nei tai au fou. I le alofa fo'i ma le anga lelei o le atua. Ia, tali tonu o le fo'i ua o mai le taimi o se whaopoponga fo'i o le tātou polokalame masani a sotofi taitasi. Le ngaluenga o le leleiga mo tangata uma. Lea e whaafeilo i atuai ma whaatalo whaatuai le paia ma le mamalu o se tātou atunuu. Ua mawhai fo'i o na mafuta mai i lunga o le nei polokalame. Ma lo le soifua maua, ma lo le langi e mama, ma lo fo'i le ono sai ma le whaapale pale. Ia i tiu te fo'i mawhaiva o lo whenga iai. Mo le fo'i le anganga whaafutai. Ina i o tātou tamama tina mātutua o lo o tapua ia pea o tātou whaiva i le aso ma le aso. Ia whaatalofa ma whaafeilo i atu i ate o tau. Ia ili nei fo'i vaenga o le tātou polokalame. Langata fo'i lea o au na tofia le atua i lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. O lo ngalulu e pea i le ao ma le pō. Lo tau alanga ina pea le fe au o le tala lei. Ia ua lava se manuia o Samoa mo atai au. I tātou te talo. Iova o aue lo mātou ta mā. E siri ese lava oe. E le ai se atua e tusa ma oe. O mātou o atu i o luma ma le anganga fia ma le loto whaafitai. Ina ua mawhai fo'i o na mātou au lia mai ma le manuia le nei tūla. A wā fo'i le whātaunu ina o le nei polokalame. Whaafitai e talitonu ma le whātua o lo o manuia si o mātou atunuu atoa. Mai lava i maunga te tele se i ao o i maunga iti. Whaafitai o lo o whaaloa loa peo au alofa. O lo o whape nā fo'i o na whiawhio ai peo fofonga i lunga o Samoa. E leo mawhai lava o na e tu ulafo ina i mātou. Le nei tae au, e wala aua tuai, i le ava ma le whaarualo, ai mai se le loto e tumu i le loto mawala. Wala watu mole anganga pa ia fesoso ani mai. I le amata ino le nei whaasoa, ai mai se foi o lau upu o le a fola ina. Fio mai e te wha malama. Fio mai e te whaapupula i mātou. Fio mai e te fesoso ani mai i le whaasoa ina o lau upu. Whaau mai lau au auna o se mea whaingaruenga. Ai tu mau pea le vi inga ia te oelo mātou utua. Ona o lau suafa Yesu. Amen. Ia e toe whaatalo whaatu. A o se whapoponga le nei o le tātou polokalame masani a sotofi taitasi. O le ngaluenga o le leleiga mo tangata uma. Ia, taluai ona o le nei polokalame. Ia o le taimi mua fo'i lea ua whapena ona whaasalalau ina atuai si o tātou atunu upele o Samoa. Ia o le whaatalo whaapitoa atuai. So tātou atunu o mawhai o na mafuta mai i le nei tae au, vi ia le atua. Ia, o le nei polokalame ua whaingoa ina o le ngaluenga o le leleiga mo tangata uma. Talitonu fo'i o le nei lava tau alanga o loo. Tau alanga i pea le apostolo Paulo. Pe o na moli mau ai i le lua kolonito o lona mata upu e 5. Peisia i o loo ai oi mai le atua e ala atu i ateia. Ina ia whape nā o na wala au atu i tangata. Ina ia toe fo'i mai i le atua. Amen. O le tau alanga fo'i lea o le tala lelei. O le tau alanga fo'i lea o le whaolatanga. Whape la nava o na tau alanga ina i le amatanga ina ua fio mai fo'i le atua i lona mamanu. Pao o mai i le whatoanga o se nofoanga sa whape nā
ona ia tuu iai le tangata o lana foafoanga. Peita iane ina ua fio mai le atua, ua leo iai o ia. Lea na ia tau wala au ai atamu o fea ea oe. Amen. Lean whamai le apostolo Paulo peisia i o loo ai oi mai le atua e ala atu ia i mato. Ia e toe fo'i mai i le atua. O ina o loo whaavae mai ai le nei porkalame ua whaingoina o le galuega o le leleiga mo tangata uma. A o le whaauawina le nei o le tātou tusi, o loo whaauawina pea le tusi o galuega o lona mata upu e se fulu ma le valu. Iaini fai upo le a whaapena fo i ona whaongaina. E wha matala atiri ai pe whaalautele ai le tato au tū le nā ua whaapena ona tuina tuilunga. E iai le tangata ua misi. Polo whaaperetania ina the missing person. I ia le atua. E iai le tangata o loo misi. Talitonu fo'i. E whaapena se langona e se taimi fo'i e whaapena ona misi ai se tangata mai tutonu o le ainga. E masani fo'i ona vaaia le tūlanga lea pe a whaapea fo'i e sola se pangotā mai le whare pui pui. Whaapena lava ona nau ali ima malu o le malo, po le atunuu a tofo. Ina ia sa i lia lea tangata. Po se tangata ua matuama na o mia, ona ua sola ese mai le to ese. E whapena fo i se tamaititi po se tangata ua to esea mai se ainga po se nuu. E whapena fo i le naunauta inga o le na ainga, po o le na nuu ina ia sa ili lava. Ia maua le nei tangata ua misia. Talitonu e iai ni tāua pe iai foi le pelenga o lea tangata i se ainga. E alai ona matua sue whaatapito pe sue whamaoni. Pe sa ili lava po o fea lava le mea e maua ai le nei tangata. Pe a o ina misia mai tutonu o se ainga. Ai le tusi o le awhaitawina, le galuega la ua apostolo o lona mata upu e se fulu ma le valu. Ia o ina o le a maua mai ai, se whaamalosi au foi e whaauawina ai pea le tātou porkalame. O loo whaauawina pea le mata upu i le taua whaaleanganga. Ma le mana o lo i le upu a le atua. Ia o le a tātou wawa ai le nei tusi, po ai se tangata, o misia i to tonu le nei matau. Po ua wha au tū ai foi le tātou polo kalame i le nei aso. O le tangata ua misia po wha peritania ina foi the missing person. Di ia le atua. Awa, galuega o lona matau po se fulu ma le valu. Ai o te fia whaitawina mai le whai upu e luas fulu ma le wha. Fo'i o le atu ina atu ilunga e whapena ona e sila mai ai. Ua sau fo'i e feso le tangata i utaia o Apolo le ingoa. O Alesania na whanau ai. O le tangata mau upu ma le poto i tusi. Ua o ina le nei tangata i le ala o le ali. Ua maa losi fo'i lona loto. Ua tautala atu ia ma matua o atu ma le sao i mea e winga i a Yesu. Na o le papati songa a Ioane ua iloa e ia. Wa fua fo'i ona tautala whaamalosi o ia i le sunako. Wa whaalongo atu a kula ma pisila i a te ia.
o na la ave lea ia te ia, ma whaamatala atu a tidi le ala o le atua ia te ia. Amen. O le tangata o lo omisia, the missing person. Po o lo iai lava se mea o lo omisia, le o le atatou vava ai i le nei tala. Talu mai lava o na whaasolo mai le nei tusi, o lo o mai tauina ai pea, le matua pulu nau pea o le apostolo Paulo, ina ia launga pea i tangata iutaia i lea sunako ma lea sunako. E whaamanatu pea i tangata, ma tau pea i tangata, o Yesu Keriso, o le Mesia lavaia. Amen. O Yesu Keriso, e le ngata o ia o le whaola, a o ia foi o le Mesia. Vi ia le atua. A tonu o i, o le a mawhai o na tali ai foi, ma malama ai foi, tangata iutaia e maise tangata o nu ese. Pe aise a lava e ina ai pea Paulo. Ina ia launga pea, ma whaamanatu pea ia i lātou. O Yesu Keriso, o ia o le Mesia. O ia o le Keriso, o le Mesia lavalea. Di ia le atua. I le tiro e whai upe lua suma le 5, i le whaamatalaina o le nei tangata o Apolo, po le tasi le nei o tangata iutaia. Whamaia, o le tangata ua o ina le nei tangata i ala o le ali. O lona malosi atoa ma lona loto atoa, ua tau tala atu ai ma matu o atu ma le sao i mea e winga i a Yesu. O lona winga o se tasi o tangata e matua mala malama lele. O se tangata fo i ua o ina lele i mata upu i le atua. Wa mai ua matua o atu male sao i mea e winga i a Yesu. Amen. Ua matua o ia i mea umai sao e winga i a Yesu. O lona winga o se tangata e poto i le upu a le atua. O se tangata e matua malama lelei i a fionga a le atua. Sai ma le moli maua le tuspaia. E le ai se mea se e winga i le atua e o ina e le nei tangata. Na paule mea o loo mai tauina i, fa mai na o le papati songa a Ioane ua ia iloa. Amen. O ila, o loo whape na o na iai ni tangata se to lua sa mafuta ma whaalongolongo pea, ia o onga le apostolo Paulo. Lea la ua whape na ona. La au mai ai o ia, fa mai ua fua foi ona tautala wha malosi o ia i le sunako. Ai whaalongolongo ai loa tangata ia e to lua. A kura ma pisila. O ila ua ia sa whaalongolongo ma muli tai. Ia o onga le apostolo Paulo. Fa mai tala le tusi. Na la ave ia te ia. Ma la whaamatala atu a tili ia te ia. Le ala i le atua. Po o ala o le atua. Amen. Peona e ua mai lunga i le vaenga o loi. Fa mai ua na o le papati songa a Ioane e a o ina e ia. Amen. Vi ia le atua. E se i tatou tuli loa po o le a le mea lea o lo o misia. Po o le tangata o lo o misia. Amen. Vi ia le atua. Ua loto ia e alu atu i aka ia. O na tusi atu lea o le au soo. Ma ai oi atu i le au soo ia talia mai o ia. Ua o foi o ia o na fesoa soani tele lea o ia. Ie na whātua tua. O na o lea lofa atunua.
Le fai upu la lea e 24. O I olo o atangia maia. Ua talia ina e Apolo po o se tasi fo i o iutaia. Se tua lalo po o se a onga foi. Po o se fautuanga foi na ave iai e akula mapisila. O ila ua na whape na o na whalongolongo ma taumuli la apostolo o Paulo. E matauina i le whai upe lua se fulmale valu. Whamai, awa na whinau mawai o ia i tangata iutaia. Ma le whamalosi i lumo le nu. E ua whaasino atu i tusi o Yesu o le keriso lea. Lea la ua e vai le whai unga o le mata upu lea e se fulmale valu. Ua a mata ona tala noa ma o Apolo i tangata iutaia. O Yesu o le keriso lea. Amen. Whawau pele tātou tu sile mata upu e se furu maleiva. Ona po ia na iai Apolo i kolonito. Ua tua na ia i e Paulo nuu maualulunga o na o lea i Efeso. Ua na iloa ai i si so. Ona whai atu lea o ia i ate i latou. Na maua ea e outou lea nganga pa ia ina ua outou whaatuatua. Ua whai mai i latou i ate ia lea ai. Mātou te le i whaalongo lava pe iai se nganga pa ia. Amen. Pei ona tātou whai tau ai le mata upu le ua tuana i atu. Na oa oi fo i Apolo, ma whaamalosi au Apolo ma le loto atoa. Ma lona manatu atoa ma le ai o se seolo na oa oina o le tala i a Yesu. A o lea, na tala noa i ai pisila ma akura e iai le mea e le o mawhai o na ia o oina. Pe iai le mea o lo misi. Lea foi la ua o mai Paulo i le no foanga lea sa iai Apolo. Ma ua fesili atu ai Paulo. Na maua ea e outou lea nganga pa ia ina ua outou whatu atua. A ua whai mai i la tou ia te le ai. Ma tou te le i whaalongo lava pe iai se nganga pa ia. Amen. E iai le talitonu ma le manatu o le tatou porkalame. O le tangata lea o lo omisi i lea oa onga Apolo. Lea fo iwa o mai Paulo ma toe fesilingia ai i la tou ua whatu atua. Amen. Pe ua maua i la tou lea nganga pa ia. Ia lea ua moli mau ma tou te lei whaalongo lava pe iai se nganga pa ia. Amen. I le moli maua le fai evangelia Ioane. O Yesu keriso o le Mesia lava lea. Po o le ua faa wina e le atua. O lona winga i le tilo ma le vaai i le auna po o se tasi foi o tangata sa moli mau matala ia le fina ngalo le atua. Le auna ia Apolo. O se tangata na te malama le leitusi ma le fina ngalo le atua. Ai iai lava le mea tasi na misi ia te ia. Amen. Lea fo i la ua toe o mai le apostolo i ma fesilingia i la tou o lea ua talitonu ma whatuatua. Ai atangia mai i. E le i loa e le i whaalongo lava fo i la tou. I lea oa onga e winga i lea nganga pa ia o lea tua. Ona whai atu le o ia ia te i la tou. Pena papatiso ina ea o tou i lea. Ua whai mai i la tou o le papati songa a Ioane. Amen. Mana tua foi, na paule o le papati songa sa o a oina e Apolo. Lea na tala noalo iai a kula mapisila. E iai la lesi tangata. E iai lesi papati songa. E ta tau ona e malama iai. Ona whai atu leo Paulo
na papatisoina lava Ioane i le papatisonga o le Salamo. A ua fai atu i le nuu, ia whaatua i lātou i le muli mai o Iesu lea. Manatua fo i le tala Ioane i le taimi o lana papatisonga. O au o te papatiso atu i ate outou i le vai. Ai peitai e muli mai le na te papatisoina outou i le anganga pa ia maleafi. Amen. O le ase manatu o le tatou autu ma le polokalame. Ua wha autu i nai o le tangata o lo omisi. Po the missing person. Talitonu o le ala fo i lea e whaafainga tā ai o na liliu ato atoa, masuia ato atoa o langa ma mafaufaunga o tangata. O nei iai lava le mea o lo omisi. Amen. Talitonu foi o le anganga lea na fola lava e Iesu Keriso a fio mai e le ngata e ao ia i tātou. E whailoa ia i tātou le upomoni. Na te tai fo i tātou le upomoni. Na te whailoa fo i le ami o tonu ma le angasala. Amen. E talitonu fo i o le malosi lea e mawhai o na suia a toa ai le o langa o le tangata. A wana polo misi mai lava pe na fola mai e le au perofeta le o le a fio mai. Fa pe na o na yona lunga le anganga lea o le atua. Wa whaau i ate ia na te fola mai le tala lelei. Amen. Na te si tia ai a venga. Amen. Na te whaato i lalo i nai le fili. Ta tala i nai fusi. Whaasa o loto ai i le o lo saisaitia. Talitonu fo. O le tangata leo o lo o misi lava. I le tele o whaingamea. A e manatu mai pete whaafonga mai le to mai ato atoa na ia a polo na te ao ai. Mana wha malosi ai i tangata iutaia. Amen. A e fōlinga mai. O le mea lea sa misi i ateia. O le tangata lea na misi i ateia. A e whaalongo wha mai. Ua whaalongo ai i lātou o na papatiso ina lea i le suafa o le ali. Ua whae e atu fo i e Paulo o na 5 i ate i lātou. O na o lea o le anganga pa ia i ate i lātou. Ua tau tala lea i ngangana ese. Ma perofeta ane i lātou. O le fesili. Amen. E le o le tangata lea o lo o misi i a tātou mea o lo o whai. E fōlinga mai e mawhai o nā o ao. I le poto atoa. I le manatu atoa. I le iloa o ao ina atoa. Ai a misia ma le anganga pa ia leo le atua na te moli o ma papatiso i nā i tangata. E le mawhai lava o na ato atoa. Lou tangata whanau fōwina. Lou tangata whaolaina. Lou tangata whaatua i le atua. Talitonu foi ai o le whaapongai lea. O le taumawhai pea o nei tangata iutaia. E whaalongo pea ia o aonga. A e whaama a pea o lātou loto. A e lātou te e pea. O na olo iai lava le mea o lo o misi ia i lātou. Amen. O le whaaunga lea. O lo o moli maua i lea fionga pa ia lea tua na te si tia ai a venga. E ngau si ai le ambo. Ai si tia ai le a venga. Talitonu e le o se taimi mua le nei sa moa. O tātou whaalongolongo ai. I le fola ina o le upu a le atua. E fola pea i le aso ma le aso. Ai te fesili lava oe i ate oe. Fesili fo ia u i ate. Po o tātou mulia. Po o tātou
Muli tai ma tātou si tai i le upu lea le atua. Po o mawhai o na tātou manu malo i nai. Whaoso songa. Tu ina nau. O le nei o langa. I lou whaalongo longo i le aso ma le aso. O mawhai o na matua o ai. Le upu le atua ma nofo i to tonu i ate oe. Ma e ola ai. Amen. A tonu o le tangata lea o lo o misi. Amen. O le mele o lo o misi ia i tātou. E le o mawhai ai o na maua i tātou le mā losi atotoa. Tātou te manu malo i nai. Le nei tau whetūlinga. Amen. Whai upu e fitu. Whamai o ia tangata uma pēto a se fulu male toa lua i lātou. Wauru fale foi o ia i le sunaku. Ma launga wha malosi. Ma tau tala ma wha ole ole ia te i lātou. I mea o le malo o le atua. I māsina e tonu. A ua loto ma aanisi. Amen. Ua le tali tonu o upuleanga mai i ala i luma o le toa tele. O nalu ese leo o ia ia te i lātou. Ma ua vavae ese le au so. Ua tau tala o ia i le aso ma le aso. I le whalea onga o le tasi tangata e inoa i aturano. Lea fai ua e mai tauina mai i nisi lava o tangata i utaia. Lātou te whaalongo a e le mawhai lava lo lātou te epea. Mai ea, ua loto ma aapea. Ma ua le tali tonu ua na o le upu leanga o ia tangata. O le fesili e iei se mea o misi i ia tangata. Vi ia le atua. E iei se mea o misi i nei tangata ua ma i pea o lātou loto. Lātou te le whalongo. A le whamai e tolu masina. O whaole ole atua i Paulo. Whamai ua wha maa losi, ua launga wha maa losi atu. Ma whaole ole ia i lātou i mea o le maa lo le atua. A le whamai e loto ma pea. E le tali tonu pea. Ai na o upu leanga lava o lo whape naona pua ina mai i o lātou utu. O le fesili. E iai e se mea o misi ia i lātou. Amen. Tali tonu foi e te maitauina i lou lava soifua malo wola. Tele o taimi na tātou feola ma tātou tutupu mai ai. O tātou whaalongolongo pea i le upu a le atua. I le aso sā ma le aso sā. Amen. Aele iai lava se malo si anga. Tātou te manu malo i nai tu ina nau ma mea leanga sa tātou ui mai ai. Ona sa iai lava le mea na misi. Peita iane. Ina ua e wha maua lalo. Peita iane ina ua e fili e teli liu ese ma e talia ina Yesu Keriso. O inana e maitau inai. Le matango fie o le ola fou i le ali. Ma se malo si anga fou atu ina atu i ate oe. E ma whai ai ona e te eina. E ma whai ai ona e ola matau. E ma whai ai ona e alofa. E ma whai ai ona e whaalo alo. Amene. Ni ia le atua. Amene. Ua loto maa, ua le tali tonu, ua upu leanga i luma o tangata e toa tele. Amen. E le o se tasi e lea o vaenga o loo whape nā o na maitau ina pea. Amen. Po le a lava, le tautatala i a fionga le atua, ma fola folanga o le upu a le atua. Ai le ma fai lava le loto ma aonisi. E le mawhai lava o na tali tonu ato atoa nisi. A o loo whape nā o na pua ina mai lava upu leanga, upu whaasau sili, upu wha maua lunga,
upu whaavevesi, upu whaamalepe ainga, upu whaamalepe malo. Amen. Vi ia le atua. E ui lava, ina matua, tau tala whaamalosi ma launga whaamalosi le apostolo, ma whaole ia te ilatou I mea o le malo le atua. Mai e tolu masina o tau mawhai pea le apostolo Paulo. Ina ia tau atu pea ma launga atu pea. Amen. Ai lava le mea na misi I nei tangata. Vi ia le atua. Lea o le atatou wa ai se whaata ita inga. Oni tangata na latou whaalongolongo foi. Ai le o iaia I latou. Le mele o le apostolo Paulo ma I latou na latou talia ina. Le mea alofa lea nganga paia. Wa whaia fo I le atua va venga sili I lima o Paulo. O lea wa avea ai solo po o ie tali ele nailona tino. Ie mamai o na mavae ai lea o latou mai. Wa ofo I fafo ia te I latou anganga leanga. Amen. Le mea lea e te manao mia. Tali tonu o le mea lea e le mawhai ai. O na tātou ta talo fo I mawhae o tātou lima I lunga o e mamai. Mawha malo o loina. E le mawhai ai fo I ona e tulia se te moni I le suafa o Yesu Keriso. Ona e iai le mea o lo o misi ia te oe. Vi ia le atua. E ua e sila mai whai upu na e se fulu ma le lua. Wa o lava I solo. Wa whao ngā ina I le apostolo. E whape nao na tui nātu I lunga o tino o e mamai. Wha mai ona ma vae ai lea o lato mai. Ma ua ofo I fafo. Anganga leanga. Sa ia I lato na ulu fia e anganga leanga. Le taua lea. Le taua wha le anganga lea. Le galuega leanga lea le tia apolo lea o loo tau mawhai e whaaleanga ai tangata uma o le lalolanga. E awhia ai ma tangata Samoa. A o le tangata lea o loo misi e le toa tele o tangata. E le o mawhai ai o na latou whaia le galuega lea o le whaamalo o lo ina o e o loo mamai. Ai mai se foi o le tutuli ina o anganga leanga o loo galue mai I tua o tangata. Whaipu e suma le tonu. O na whaamalosi lea o isi o le au taula itu I utaia. O e na wheo ai, wa latou tau atu le suafa o le alii o Yesu, I lunga I e na iaia nganga leanga. Whape atu. Mātou te matuafa I atu I ate o tou I le suafa o Yesu o le ua tala ina e pau. Amen. Lea la ua eva ai. I tangata o latou whaamalosi foi o na whaia le galuega lea. Ai le o iaia I latou. O loo misi ia I latou. Le anganga pa ia o le atua. Amen. Wa whaia foi le nei mea e nisi tangata. O atali e toa fitu o seva. O le iu teia o le osi taulanga sili. Amen. O le iu teia o le osi taulanga sili. Amen. E le ni tamai tangata. E le o ni tamai tangata o le lotu iu taia, o le au osi taulanga sili, o tangata maua lulunga, o tangata o le tūlafono, o tangata o le upu, o tangata la tau te malama lama I le fina ngalo o le atua. A o le fesili. E iei se mea o misi ia I lato. Amen. Ua tali mai le anganga leanga ua whapea mai. Ua o iloa Yesu. Ua o iloa fo I Paulo. A o ai ea o tauna. O na oso mai leo le tangata ua iai le anganga leanga. Ua manu maa lo ia te I lato. Ua whaia ina lava I lato ia te ia. O na so sola I leo I lato I fafo le fale. Ua le la lava lava. Ma ua manu nua fo I Vi ia le atua. O le osi taulanga sili. O tangata iu taia. O osi taulanga sili.
o tangata faitulafono. Ai lava le mea na misi. Amen. O le ala le na manu mālo ai le anganga le anga. Na matua I whaia ina ai nei tangata. Ma whaamata ngā I luma o tangata. Ona na misi I latou le anganga o le atua. Amen. Vi ia le atua. Ua iloa le nei mea I latou umalava ua no nofo I Efeso. O iu taia atoa ma eleni. Ona o leo le matau ia te I latou umalava. Ua vi ia foi le suafa o Yesu. Ua mai foi latou toa tele o whaatua ma whaali mai ma tau mai a latou amio. Amen. Mai tala Yesu a fio mai lea nganga lea I lunga ia te auto. Na te tai outou I le upumoni. Na te whaali atu fo ia te outou le upumoni. Na te whailoa fo I le amio tonu ma le angasala. Le mea lea samisi. Le ua momoli mai ele au apostolo ma launga ina ele au apostolo. Le mana leo lea nganga pa ia o le atua. Le whamaia e toa tele e whaatua wa whaali mai ma tau mai a lato wamio. Te ilo oe ao ina fio mai. Ao ina etalia ina lea mana o lea nganga pa ia leo lea tua I lowo langa. O inae mawhai e ona e loa ina. Lo tangata. O inae mawhai e ona e salamo. Ma e sau e whaali mai au amio. Amen. Whamai ua lato wo mai e toa tele ua whaatua tua I le suafa o Yesu Keriso. Ma ua lato whaamaua lalo ma whaali mai ma tau mai a lato amio. Ai mai se foi. E toa tele foi e na whaitonga fiti whaatau lai. Amen. Tasi lea mea olo o misi. Amen. Sa mose uatunu pe. Ma I latou olo latou whaia pea tonga fiti whaatau lai. Ao ina etalia ina le suafa lea o Yesu Keriso. Ma papatiso ina I oe le mana o le anganga pa ia. Wa mai ea ua o mai ma latou tusi ua susunu ai I luma o tangata uma. I ia le atua. O a mea uma sa latou whao ngā ina. A whai o se au vili tusi. Amen. O se au whai pele o a lava ni tangata whaitonga fiti whaatau la itu o iai. O le taimi e te sau ai e talia Yesu Keriso ma papatiso ina o e le mana o le anganga pa ia. Tali tonu e te pei ai o nei whaatau la itu. Whamai wa latou whaapoto wasu sonu wa latou tusi. Amen. Vi ia le atua. Whai upu e lua se fu. O lea ua matua atupu tele ai ma ua manu maa lo le afionga a le ali. Le mana, le taua wha le anganga ma le mana o le upu o le atua. Vi ia le atua. O le ale mea o lo omisi. The missing person. Vi ia le atua. O le tangata lea ai e a toa I ai mea uma. Vi ia le atua. E leto e maa I o tā loto. Vi ia le, e leto iai se loto te e ma se loto whaamaua lunga. Ai whamaia ua maua le loto whaamaua lalo. To a tele e, ua whaape nauna whaatua tua, ma whaali mai. Tau mai a lato hamio. Amen. O le moli mauna le tuspa ia. A e wha maua lalo. A e wha to ese. Ma tau au hamio. E wha maoni o ia. E wha maa ngalo. Ma wha ngalo. Au anga salauma. Vi ia le atua. A ia te oe le tangata lea. Le tangata lea o misi. A e talia ina o ia ma le mana o le anganga pa ia. Whapena o na fua mai ai ate oe. Fua o le anganga lea o le atu. E te leto e loto te e ai. E te leto e wha maa ai. Ai whapena o na e whatua tua ma e wha maua lalo.
ma tau watu au a mio I luma o le atua. Lea ua o lava I tangata sa whaatinoina galuega po o tonga fiti whaataula itu. Ua matua afa ina uma I lātou. I le fina ngalo o le atu. Whamai ua whaatua I lātou. Ma ua lātou whaali mai a lātou a mio. Di ia le atua. Tase tusi e toi fiatu I nātu I luma. E ala fo I lea o le tangi ma le tatalo pea o le au auna po o le tupu o tāvita ina ua se fo ia I luma o le atu. Mai aua e te ave e sea loa nganga ia te a. Wai loa le leia le tupu o tāvita. Po le alo na tofinga tupu. Po le alo na maua lunga, malona malosi, malona matautia whawhitawhita. Ai au noa ma le nganga o le atua. E le ai lava ma se mea I tasi na te mawhaia. Di ia le atua. I whaita wina. Ke kalatia o lona mata upo e 5. Wha umai le tatou por kalame. Mai le whai upo e 2 sumalua. I ia le atua. A o le fua o le anganga, o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le whaamaoni, o le anga malu, ma le amio mama, e le whaatu la whanoina, mea whapena. Amen. O le fesili. Le ame ua whainga tāi. O na fua mai, fua ia I o tātou wolanga. Langa iai le mea ngai misi. Amen. A e talia ina loa le tangata na e misi I lo wolanga. O na mawhai lea o na e fua mai ai. I fua matango fie. Le anga o winga matango fie fo I ngā o le tangata na e te misia. Amen. Sa mose ua tunu pele. Tatou por kalame o le galuega o le leleiga mo tangata uma. Di ia le atua. Le leleiga lea na 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Ina ia toe whaalelei ai I tā ua ma le atua e ala I lona maliu. Amen. Le ai lawa stasi e mawhai o na ia avatu le nā leleiga I ate oe. E ala fo I ona tuai ona suia, ma whafowina, ma fua mai, fua ia o le anganga I totonu o taolanga. Ona e te misia. Ona e te le italia ina. A ole, whamalosi au le al tatou porkalame I le nei tai au. Amen. Pe I lava ona nau iai tangata e sa ili, pe aho o ina lei loa se mea sili ona pele mataua. E matua I alu atoa, le malosi, e alu atoa, le manatu atoa, ma le malosi atoa e tausa ili ai, le nā mea langa I pele I louloto. E whape nā foi pe a sola si pango tā, tali tonu o le naunau ta inga le nā o leo ina ia sa ili, ina ia maua le nā pango tā uamisi. Amen. E whape nā se naunau ta inga o louloto I te sa ili ai, se mea o misi I lo wolanga, ina ia e maua. Amen. Tali tonu a e maua Yesu Keriso, ua e maua mea uma. Tali tonu o le mele nā o loo misia I le toa tele o tangata, ua whainga tai I tangata, ona whafowina, ua whainga tai I tangata, ona suia ato atoa o lato wolanga. Ina ia whafowina, ina ia whamatangofia ina. Ina ia peiai o le amatanga o le fofoanga. Na whamai ei le tala le atua o maia. Si o tātou whaia le tangata. Ilo tātou whatusa. Amen. Let us create a man in our image and in our likeness. I fōlinga o le atua. I le whaatusa o le atua. Ma fōlinga o le atua. O le fesili.
o a fōlinga o le atua. Le e whaatata mai le tātou tusi, o fōlinga o le atua, e te fōlinga mai ai, ma o fōlinga atua. E iai le alofa. Amen. E iai le oli oli. E iai le file mu. E maua e le loto ono sai. E iai le mata alofa. E alofa ai i so se tasi. E iai lo wanga le lei, e te anga le lei ai so se tangata. Iai ma le whamaoni. E whaatino ai, o le suru ngā titi le nai, te suru ai. O le whamaoni, e whaatino ai o tiute mau whaiva. Iai le anga malu, e te tali tali ai, whita ma whainga tā o le savalinga. Iai male a mio mama, e te whai ai mea uma e tusa, ma le whina ngalo le atua. Te le whai ai ni mea pio pio, e te le whai ai ni mea leanga, te le whaleanga i na ai lesi tangata. Na o mea mama e a fua mai le loto e mama mea uma i lo mawhau. E mama mea uma i lo loto, e te whai mea mama, e te le whai mea pio pio. Te le whai ni mea whaina ai lesi tangata. E le whatu lafonoina mea whapena. E le whaia se ilonga e watu se tau i a te oe. Amen. E le mawhai ona e whaia se galuega lelei. Se ilonga ua whaala la atu se tau i a te oe. Amen. Vi ia le atua. O ata manino ia. O ata matango fie ia. O fōlinga wa aia ia o le tangata. Ua ia whaaulu whaleina. Ua ia talia ina. Le mea na misi ilona olanga. Vi ia le atua. Sini lava o ia te oe. O ia te oe ea le lei tangata o lo misi. O e nau ea ina ia e maua. Vi ia le atua. Amen. Vi ia le atua le lei tai au. Praise the Lord. Fua ia e mawhai. O nā aliali mai i o tā o langa. Me ia e mawhai o na wa aia i e tangata. Le tangata lea ua e talia ina. O na o fua aliali ia o lea tangata. E aliali mai ai le alofa i a te oe. E aliali mai ai le oli i a te oe po o a lava. Mea whita. Po o a lava whainga tā o le savalinga. E te savali. Po o a lava lui tau. O a maunga, o a vana. O a whaati ngā atu o tangata i a te oe. E wa aia lava le oli lea i tonu i a te oe. Amen. E te file mu pei o se lupe. Amen. E ve vesi lava o au tafa. E ve vesi lava tangata. Ai file mu pe alo moto. Ai sea. O me tala Yesu o le file mu fo iau te avatu i a te outou. E le mawhai o na ave e sea e le lalolangi. E le mawhai fo e le lalolangi o na avatu le na file mu i a te oe. Amen. Whaatasia i male onu sa i mea ti ngā. Tele mea ti ngā o le nei savalinga. Tele le tau whai. Tele le upuleanga. Ai maua lava e oe le onu sai. Vi ia le atua male mata alofa. Male anga le lei. Male whamaonu. Male anga malu. Whaftaita mai lau upu i le reitai au. Vi ia lava lau a fio. Whaftai lau fisoso ani mai. Uma fo i le whaasoa ta maa. I le nei aso. Te tatalo. I le mana o lou nganga pa ia i te wha atoa. Ma e wha matala loto ina. Ma se e momoli ina i a ai o loto ma whina ngalu. Na ia nau ai o matou tangata. Na ia nau ai lau whanau. O e ua whaalongo longo tama. E nau atu. E talia o Yesu Keriso. Ma ia papatiso ina i le mana o lou nganga pa ia. E ma whai ai o na whai suinga i o matou.
Whai ona iai le matau. E mawhai ona iai le nauna watu ia te oe. Le ola whapa ia ina. E vi ia ai lau afu. Talo lea whamanuia si o matou wa tunu tama. Whaftai mo lau upu wa matou whaalongolongo ai. Ona o lau suafa Yesu. Amen. I ia le tua. Tal tonu fo i ole a le mawhai o nā luloa le nei avanoa si o watunu pele Samoa. La fo i sau sila masau va ai. I se wha upunga ua wha upuina ai pe wha utala ina ai le tatou polkalame. I le nei aso. Ai eilo utali tonunga a e misia le tangata le nai longolanga. Ua e misia lava mea uma. Whaife o le alo tau mawhai e whai se suinga o longolanga. O le tangata le ana e misi a te oe. E misi ona e whauru fale o ia I to tonu o lauroto. E whanau fo wina ai oe. Ona e muli mai le I upu o le nei te talo. Whai o laulawa te talo. E te whauru fale ai. Le ali o Yesu Keriso o ia lava o le Mesia. Whape nao na avea ma li I ma whaola I logola. Muli mai le I upu o le nei te talo lea tua le tamā. O te whato ese ma wha maua lalo I o luma. Wa o whaalongolongo I lau upu tamā. Ma ua o I loa ai o loo misia lava oe I loo wolanga. Ta talatu loo loto ma o talia ina oe Yesu Keriso e avea ma lii ma whaola I loo wolanga. E a mata nei se ia o ina e toea fio mai. Whaafetai Yesu Keriso. Wa o whaola ina I loa lofa tunua. Amen. Amen. I ia le atua. A whaisa e te talo ina le nā te talo mai le ta ele o lau loto o laulawa te talo. Awane e masalo salo. Awane e masalo salo. I lau filifilinga na e whaia I le nei aso. Whamanuia tele le atua. I lau mafuta mai I le nei vaenga o le tato porkalama. Tu mau pele vi inga I le atua nei se iao I le whaava vau e whaavau lava. Amen.